Bip, bip. Voy a arreglar mi carrito. Bip, bip. Voy a arreglar mi carrito. Bip, bip. Para sí que se vea mucho más bonito. Le pondré unos cubreasientos. Le pondré unos cubreasientos para que la gente no se entere que están bien rotos los asientos. También le pondré unas antenitas. También le pondré unas antenitas de color y morado, verde, rojas y amarillitas. Voy a polarizar mi carrito. Voy a polarizar mi carrito para sí que se vea mucho más bonito. Le pondré una cola de pato. Le pondré una cola de pato para que la gente que lo vea diga, mira sí que carrazo. Le pintaré el rodado. Le pintaré el rodado para que la gente no se entere que ya está bien maltratado. Voy a pulir mi carrito. Voy a encerar mi carrito. Aunque de tanto tallarle ya se ve el puro fierrito. Le pondré unas luces de neón. Le pondré unas luces de neón para que la gente que lo vea diga, ahí va un platillo volador. Le pondré unas calcamonías. Le pondré unas calcamonías. A la izquierda una de la Atlas y a la derecha una de las Chivas. Voy a arreglar mi carrito. Voy a arreglar mi carrito para sí que se vea mucho más bonito. Voy a polarizar mi carrito. Voy a polarizar mi carrito para sí que se vea mucho más bonito. Voy a arreglar mi carrito. Voy a arreglar mi carrito para sí que se vea mucho más bonito. Ya me voy feliz en mi carrito. Ya me voy feliz en mi carrito. Y no me importa que digan, ay, Valen el manchadito. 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 Ay, Valen.